Hai, hai, khulumbai kha Taukte Books-no, tini norokni Deepak Entertainment YouTube channel Taukte Books-ong. Tini norok thani belai kheno nangkukwi tongmani kokthairokno tei kisa sanani bagwi phaiphika. Taukte Books-ong norok saimano tabuk je Tripurani chini freedom fighter Tipra Mothani tabukni bortomano President VK Rangkhol ILS hospital o klaijak, abono twi kwbangma borokni media rok, tika chapuknai rok je hamya jongi rok hwnwi chaya khaiwi paper rogo chapugwi tongmani ba borokni media rogo nugwi tongmani belai chaya. Headlines Tripura rok tei kwbangma 24 Tripura hinwi rogo borokni channel tongo. O channel rogo belai chaya chaya chini Tiprasani bagwi tolao khiklai salani no nugwi tongmaliya, kwbangma borokno kok salo saka. Kintu chini Tiprasani bisingo no baksa politics party rok tabuk GMP hinwi rok kok thaisa pan saya, chup siring siring. Tei IPFT ni bwkhak teibo saman nukya kho, tei Jonojati Morcha ni phaising teibo saman nukya kho. Sudu Tipra Motha hinwi je tabuk thansa hinwi tongmani, borokni bisingtwi thangwi bo naikha, ba borok khorang bo tisai tongo, social media ni bisingtwi nukjagwi tongo. Haikhe abono twi chwng kwbangmano Facebook, YouTube channel rogo chwng je mansak chwng salaio, upload rok khai tongo, jahate chini freedom fighter, chini kaisa jotoni Tiprasani, Tiprasano mwthangna hinwi achainai chini Sir VK Rangkhol, bo simino Tripura hani kaisa man gwnang freedom fighter hinwi chwng sinijago. Bono se tini chwng nukmani tamo phatar hani phainai ayang nanni raida chaya twikhai phainai rok se bono jongi rok hinwi sai tongo. Jongi sabo ayang nanni raida chaya twikhai phainai jongi borok se jongi. Abono chwng silaina nango, kaham khe saimana nango, kok serwi siwi chwng kok rok sana nango. Borok ayang nanni lake lake phaikha, brung brung phaikha, proman bo tongo, jotono tongo. থাকলেও ততটা গুরুত্বের সাথে উচ্চারিত হয়নি সবচেয়ে কাছের ভারতীয় রাজ্য ত্রিপুরার নাম। আগরতলা ছিল মুক্তিযুদ্ধের সমর রাজধানী। ত্রিপুরাবাসী সে সময় আশ্রয় দিয়েছিল 15 লক্ষ শরণার্থীকে। ত্রিপুরাবাসী যে মানবিকতার উদাহরণ সৃষ্টি করেছিল, তা পৃথিবীর ইতিহাসেই বিরল। ত্রিপুরা ঘুরে এসে আরও জানাচ্ছেন শিল্পী মহলানবিশ, ছবি তুলেছেন রিয়াজ মোল্লা। ত্রিপুরার 917 কিলোমিটার সীমান্তের 839 কিলোমিটারই বাংলাদেশের সঙ্গে। মুক্তিযুদ্ধের সময় ভারতের প্রধানমন্ত্রী ইন্দিরা গান্ধীর নির্দেশে তখনকার ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী শচীন্দ্রলাল সিংহ সেখানকার সবগুলো সীমান্ত খুলে দেন। একটি মাত্র ব্যক্তি পাওয়া যাবে না, একটি কোনো গণসংগঠন পাওয়া যাবে না, কোনো ছাত্রছাত্রী পাওয়া যাবে না, শিক্ষক পাওয়া যাবে না, সাংবাদিক পাওয়া যাবে না, তারা এই প্রতিবাদ করেছে যে না, আমরা তো কষ্ট করছি, এই রিফিউজিদের তাড়িয়ে দাও, এই করে না, তারা করেনি। 71-এর এপ্রিলের পর থেকেই সেখানকার 15.5 লাখ মানুষের সাথে যোগ হয় পূর্ব বাংলা থেকে আশ্রয় নেয়া আরও প্রায় 15 লাখ। প্রতিদিনই হাজার হাজার মানুষ সাঙ্গু, ধর্মতলা, বিলোনিয়া, কসবা, সোনামুড়া দিয়ে ঢুকেছে ত্রিপুরায়। শরণার্থীদের চাপে ঘাটতি দেখা দেয় খাদ্যে ও ভোগ্যপণ্যে। এমন হচ্ছিল যে আগরতলা শহরের উপর পাকিস্তানি সেনাদের গোলাগুলি এসে পড়ছিল এবং মানুষজন রাস্তা থেকে দৌড়ে পালিয়ে যাচ্ছে, এরকম অবস্থা হচ্ছিল। কাজেই আগরতলার মানুষ যে নানাভাবে ত্যাগ স্বীকার করেছে, এইটা আমাদের মনে রাখতে হবে। স্কুল, কলেজ এবং সরকারি বেসরকারি প্রতিষ্ঠানে থাকার ব্যবস্থা করা হয়। খোলা জায়গায়, এমনকি গাছতলায় পর্যন্ত থেকেছে মানুষ। এরপর গড়ে ওঠে 36টি বড় ও 382টি অস্থায়ী শরণার্থী শিবির। ত্রিপুরার বিভিন্ন অংশে গড়ে ওঠে স্বাধীন বাংলার সহায়ক কমিটি। তাদের তো আমরা বলতে গেলে খাবারের থালে হাত দিয়ে বসে রয়েছি, যে একটা পুরা জনগোষ্ঠী কিভাবে তার আগে প্রাণ কে করিবে দান নেই, যে এই ধরনের, এই যে কে আমাদের কত বেশি উজাড় করে সাহায্য করবে, সহায়তা করবে, এটার কোনো তুলনা আমি দিতে পারবো না। পাকিস্তানিদের গণহত্যার প্রতিবাদে ও স্বাধীন বাংলাকে সব রকম সহায়তার দাবিতে সারা ত্রিপুরায় বনধ পালিত হয়। আগরতলা সহ বেশ কিছু শহরে পাকিস্তানিদের কামানের গোলায় ও পুঁতে রাখা মাইনে মারা যায় ত্রিপুরার অনেক মানুষও। শিল্পী মহলানবিশ, 71, আগরতলা। Brung brung phaikha, proman bo tongo, jotono tongo, kintu chini Tripura hano phiyoknani bagwi chini Tiprasa rokni minority wngwi thang tongkha, population tongmani, obono mwthangwi narwknani bagwi silai twi fighter wngwi bwchakha Sir VK Rangkhol. Tini bono jongi rokni teibo tola tikhlaina naio. Abono kokno twi tini ang sana naimani khai Netaji Subhas Bose sini rok sinibaina borok de tabuk abono twi gorbito wanjwi bosong rok West Bengal ni. Bo je somoyo bo India hano sason khainani bagwi bo kaisa bolongni borok wngwi terowal twi ongkhorjak, silai twi ongkhorjak. Sorkarni record o tabukbo bolongni borok hwnwino gosito khaijak. Bono mankhai bwthar painai ba jail wngnai, jesa phano obo hai kaisa gosona tongjak. Kintu bono freedom fighter hinwi Netaji Subhas Bose no tabuk main khailai jaga jaga murti takjagwi tongo. Hwnkhe bono kaisa jongi hinwi mankha ble. Takhuk tei bukhuksong, kuno ang bono hamya hinwi samani ya, abo kaisa example kok samani si. Hwnkhe chini borokni, chini Tiprasa komorwi tongmani ba majority tongmani chwng minority wngwi komorwi tongthani bwsaka chini sir BK Rangkhol bo bwsawi ADC no sramwi riphaikha 84 o, 1984 o. Tiprasa ni tongnani ha hinwi khagwi bo Delhi o chukti khaiwi Autonomous District Council hinwi sramwi riphaikha. Aboni pore norok saimana tabuk assembly seat o Tiprasa ni wngwi tinta seat abo bo sabo, saboni obodan norok saimana BK Rangkhol. Hwnkhe bo freedom fighter ya khe sabo, bono chwng main rinai nango, bono thangwi nainai nango, jotono hospital o thangwi bini sak kaham wngnani nango. Ang nukya khu chini Tiprasa rok tamno rajniti thwnglai, bomtwi rajniti thwnglai ba tini bo hai kaisa maino borokno tini thang respect riya, thangwi nainai kwrwi. Chwng social media o kwbangma upload khaimani bisingtwi chini Tripura ni Chief Minister Doctor Manik Saha no thangwi naimani nukjakkha. Kintu bo hai khe chini Tiprasa kungbara rok je kuno politics khai tongdi, jesa phan khai tongdi, kintu bono thangwi main rina nangmani bini obodan tongo chini Tripura hao Autonomous District Council tongmani tei assembly seat tinta bari ri tongmani rok. Bo chini Tiprasa ni bagwi no samung khai tongo. Hai khe bono tini onek chaya kok bai khai swi tongmani ayang narni phainai rok raida chaya twi. Borok se tini poi potrika rogo, media rogo hamya sawi opomanito khai tongmani. Abo chara chaka, takhuk tei bukhuksong norok bo uansukna nango, khaimana nango. Obo hai rokno twi norok khorang tisana nango. Jani ja nogo tongwi twi phano khorang tisadi, mokabela khaina nango. Obo khorang tisaya khe teibo dabugwi narwknai, abo chini kungbara no se dabugwi narwgo. Aboni bagwino chwng thansa nango, bwskango agukna nango takhuk tei bukhuksong. O kok belai khe important wngwi bwsai tongo tini. Chini Tripura ha ni bagwi amsuk khai choba khaiwi bo ADC ha hinwi tubukha, assembly seat bari tubukha. Tiprasa no tabuk poito kung chugri naisugri kok sanani sujuk ri tonikha. Chwng a jorao no komorwi thangbai kamo hai khai. Hwnkhe borok hai borok tini silai twiwi chwngno choba khaiwi narwkha. Hwnkhe chwng bini bagwi tamo khaiman? Chwng nichoi bwsana nango, chwng logi rina nango. Takhuk tei bukhuksong obono no chwng belai khe khao tuk khai uansuknani dorkar. Tinini kok obono tongnai jotono khao uansuk di kisa. Chwng politics wngwi chini dophano jodi ni mwthangwi narwkmaya khai, chwng komornai se salsa ya salsa. Sudu politics wngna bagwi, aswk tai mannani bagwi, rang puisa nang bektigoto wngnani bagwi simi komornai, komornai hinwi sama bai wngya. Chwng jotono kha nangwi bwsana nango. Chini man gwnang, borom gwnang BK Rangkhol ni bagwi chwng bwsana nangnai Tipra Mothani tabuk bortomano president. Haikhe bono doti doti khai bwsari mannani hospital thangwi jotono chubamung bo ma rinai, nainani nangnai. Tei bini ukulogo je hamya kok swi tongnai borokni bagwi fight ma khainai. Obono koktwi kwcharwi takhuk tei bukhuksong o video no share khaidi hinwi jotono kaham tongdi, susu tongdi, nini bagwi jotono no khulumphika.